Binticuatru de martzu duamiladexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, ingitzaus cun sa politica, Carbònia In sa Giunta comunali ci funt àteras dimissionis, in sa dì de aiseu s'est dimìtia Paola Argiolas, assessora a is afàrius generalis e a su personali, est s'assessori nùmeru cincu a si dimiti de s'inghitzu de sa cunsilladura. Is dimissionis de Paola Argiolas, lòmpias aiseu a merì a s'Ufìciu Protocolo, funt a distàntzia de noi mesis de is ùrtimas dimissionis, cussas de s'assessora a sa cultura Emanuela Rubiu. Giai àterus, però atrus tres, aiant lassau sa Giunta Massidda, arremonaus Arianna Vinci, Riccardo Cireddu e Carla Mario. A su postu de is primus cuatru assessoris dimissionàrius, Paola Massidda aiat nomenau Loredana La Barbera, Luca Caschili, Valerio Piria e Sabrina Sabiu. Paola Argiolas, giai dipendenti de su Comunu de Carbònia, pensionada, fiat stètia elìgia cunsillera comunali su cincu de làmpadas duamilasexi cun centuotantacincu preferèntzias. Nomenada assessora, aiat lassau, comenti narat su testu ùnicu de is leis a pitzus de is ordinamentus de is entis localis, sa càrriga de consillera comunali. Is dimissionis de Paola Argiolas, in s'abetu de ndi connosci is motivatzionis, funt unu signali craru de una crisi interna po cantu pertocat su Movimentu Cinque Stelle in Carbònia. Su sìndigu Paola Massidda nd'at donau anùnciu de is dimissionis de s'assessora a s'inghitzu de sa sètzida de su Consillu Comunali po s'inghitzu de sa sessioni de su bilànciu. Fueddaus de crònaca, Santadi, is agentis de sa Forestali e de Vigilantza Ambientali funt arrinèscius a agatai sa còpia de Santadi chi in su meigama de giòbia si fiant pèrdius in su parcu regionali de Gùturu Mannu. Funt in bonas cunditzionis de saluri Luciano Serra de sessantanoi annus e Franca Stara de sessantacincu, mancai craramenti provaus po una noti passada su frius in foras. Fiant bessius po circai corrorinu, ma su tempu mau ddus at fatus perdi s'orientamentu e duncas non funt arrinèscius a torrai aubi iant lassau sa màchina e si nci funt stesiaus giai otu chilòmetrus de aubi furat sa vetura e aiseu a merì invecis, gràtzias a s'interventu de is òminis de sa statzioni forestali de Cabuderra, funt stètius agataus in localidadi S'Arche S'Ischisorxu. Su tempus mau, cun s'àcua e su bentu, at fatu manera che sa circa fessit prus dificili, prus complicada, ma sa conoscentza de su territòriu at premitiu a is òminis de sa forestali de ddus agatai. Carbònia, a pustis de su primu interventu in s'arruga Dalmàtzia, obrescendi aiseu cincu màchinas funt stètias dannegiadas po nexi de mali intragnaus chi nd'ant segau is imbirdus e ant averguau a intru chi no ddi fessit calincuna cosa de pigai. Funt intervènnius siat sa politzia che is carabineris, craramenti funt ingitzadas is indàginis. Carbònia at essi inaugurada su sesi de arbili, chi 'enit a is cincu e mesu de merì in su Cìrculu Sòcius Euralcoop sa mustra Dal colore al chiaroscuro de Alessandra e Mauro Fanni. At essi at essi presenti su crìticu di arti Pasquale Solano. Sa mustra s'at a podi bisitai finas a su bintotu de arbili, de su lunis a su sàburu a merì de is cincu e mesu a is otu. E serraus cun d'una noa de utilidadi, torrat nontesta s'ora legali, duncas s'at a dromì un'ora de mancu, ma nd'eus a guarangiai in prus po cantu pertocat sa luxi cun d'unu arrisparmiu fintzas de energia e de emissionis de anidride carbonica in s'atmosfera. S'ora legali at a abarrai in vigori finas a s'ùrtimu domingu de mes'e ladàmini e Po un'acòrdiu cunventzionali, is lancetas si spostant a is duas de chici. Custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias e bonu domingu a totus.